Hej, ateqarpunga Inuuneq Enoksen. Ullumikkut eqqartugassaqalerpunga annikitsuaraannguamik. Arnaatima Susannep sanaarisartagai kusanarluinnartut aamma julehelseneqarmat maani Koldingimi tunisaalluartut takutilaarusuppunga ullumikkut. Ulloriannguit ukua qalereerartarput allanut marlunut mikinerumaanik, takulaarniarsigit. Ila kusanaq. Arnaatima sanasarpai. Taakkualu aamma tuniniartarpai. Pileriissagussigit kommentarilaarniarisi, sanaasisarpoq aamma pisiarineqarsinnaapput. Ullumikkut kisimaasi ammaassaanga. Ullumikkut december qulingat. Her. Mere glas. Og tekst, der står: "Stik mig en snaps. Haps, haps, haps." Qaamallugu kommentarersinnaavusi. Aamma subscribertoqattaarusukkussi uuma taasalersullugit. Ammartiga una YouTubemi, TikTokimi, Instagramimi, YouTubemi kuttarpara.